Hai guys, aku bersama saudaraku lagi bakalan nge-spam skripsi homemade terbaru yang aku bikin. Dia nggak bikin, dia minjem ke aku. Langsung aja, yang pertama ada squishy guys. Squishy ini, aku yang ini. Yang ini dia nggak slow, tapi aku punya yang kecil juga, ada dua yang kecil. Aku punya ini guys, tapi hilang. Squeeze. Wow, yes, wow guys. Terus lanjut yang keberapa? 4, 2, iya 2. Iya 2. Yang ketiga 2. Ntar kita cari besar. Aku punya yang ini. Dia slow banget. Dia itu slow banget guys. Dan dia sekarang gini kan. Ini guys. Wow, belakangnya guys. Lanjut yang ke berapa? 4 guys. Aduh, sakit banget guys tangan aku guys. Aku ada yang gigi. Aku warna apa? Pink. Udah. Aku yang warna merah. Aku biru. Kalau dia belakangnya udah rusak gitu. Masih slowan aku juga. Kita dempletin. Terus kita masih slowan aku. Masih gimana? Masih. Aku kayak nggak jalan-jalan. Lanjut yang kelima. Next yang kelima guys. Apa ya guys ya? Sorry guys, ada motor lewat. Minggir. Tidak. Aku punya yang sispek. Ayo, ini guys yang bibir. Kita squeeze. Masih keluar dia. Aku soalnya gede gitu. Ini rainbow campur galaksi. Ini aku campur emak. Ini coba aku squeeze ya. Ini slow. Lanjut yang ke-6, Next ke-6. Aku punya yang ini. Dia taco. Kalau aku donat. 1, 2, 3. Lawan aku guys. Ini guys belakangnya aku ini. Lanjut yang ke-7 guys. Apa ya guys yang ke-7? Cari dulu ya guys. Punya semangka. Aku juga aku yang kecil. Ini guys. Oh dia yang segi panjang. Masih slowan si ini kan. Tadinya pengen hewan. Ini guys belakangnya. Wow. Belakangnya ada bacaan semangkanya. Mana?
Lanjut yang ke-8. Yang next ke-8 guys. Apa sih Yon? Bukan. Sorry guys. Ini. Ada yang pizza. Aku juga yang kecil ini. Sama ya guys. Monyong. Lanjut yang ke-9. Ke-9 guys. Ke-9 lah. Cari dulu guys. Cari dulu guys. Yang nggak tahu yang apa guys. Bim, salah Bim. Pasti udah tahu ya. Apa? Nutella. Oh, 1, 2 kita. Hah? mana? Jambu. Ini itu Kita squeeze. tuh dapat nah. Masih slowan. Aku jangan diginiin. Nanti nggak tahu slow. Apa enggak? Tuh nggak slow. Slowan. Slowan apa? Slowan ini. Lanjut ke 11. Ini 10. Udah. Ini 10. Ke-10. Ke-10 guys. Sama Neo. Cari apa ini? Kira-kira sayang. Yang kayak gini. Aku punya yang ini. Salah terbalik. Guys. Salah sebalik. Aku nggak slow. Masih slowan sini kan. Belakangnya. Lanjut ke yang 11. Ke-11. Siap. Siap. Aku punya squishy tuh. Aku apa ini? Nggak tahu apa. Ini ya squishy aja deh pokoknya guys. Kita berdua slow. Sama-sama slow. Pas. Lanjut ke yang 12. Kita punya 2 Banana ini guys. Banana bahasa Inggris. pisang. Pisang. Makanan apa? Ada juga nih 2 masih ada. Rambut Eka. Ayo. Ntar ya sebanyak itu Nyonya. Oh ada juga nih yang beda warna tapi sama merek. Merek guys. Nih, yang warna hijau, aku warna pink. Mana merek bed? Sama bentuknya, Bentuknya dong guys. warna sama. Aku nggak slow guys. Aku slow banget. Aku nggak slow guys. Kalau kalian mau tahu caranya biar slow gimana, kalian 2 kali lapisin. Udah lapisin pakai double tip sama tisu, lapisin lagi pakai double tip sama tisu, pasti slow deh. Apaan sih?
Udah sampai di sini aja video kita berdua kali ini. Jangan lupa like, subscribe, komen, share ke teman-teman kalian. Dan yang paling penting yang di pinggir subscribe-nya itu kan ada lonceng. Kalian pencet lonceng itu. Oke, dadah.